Lapen ke non kephere run ke lalo. PGR lapen VGR abang ke lake government land lake. Lake kedotang land lake. Council atum si pu mati. Documents ave ajoine si itum eviction avedet. Court along case dokok. Nanglitum affidavit pipedet ajoine si pini court atum kha decision pipedetlo. Lapen na court atum si ok alam ta ave. Athe laso PGR, VGR ke 1933 ahut si lake laso PGR ke kipikang before pre-independence. Lasi la apotsi la pre-independence aphrang si laso abang ke kiklemlo. La apotsi ilitum abang ke 1946 abang ke demarcation lo. Border an ta do-etlo laso. Border an ta klem-etlo. Ekdom do-et do-etlo. Kopi koso arong ko-an si kopusi east, west, north, south, kadokave ima dochen lake. Lasi boundary chinine koson si pulo. Lapen ke laso PGR arlo abang ke total alongle abang ke ladak ke 19,088 bighas do. Labang ke hala Assam Gazetteers along 1979 along lang-oi. Hadak tokdak dolo. PGR alongle abang ke lake 19,088 bighas. Lapen VGR alongle abang ke 3,981 bighas do Karbi Anglong along. Hadak tokdak dolo. Te PGR ke lo pre avelo. Avelo. Lapusi hala PGR, Hawaipur PGR along si 19,088 bighas lo. Lasi ladak abang ke council atum dak confusion avelo, bang nangnelo. Lapen ke border an hadak do-etlo. Lapen ke Assam tribal area department atum sami notification pilo 1951. Lang-o hadak ta. Lasi clear lo hadak ta. Lasi halaso ahem kekim ahut la PGR, VGR la pi, laso ahem kekim ahut ke lake United Assam ahut apot halaso le Khasi, Sibsagar, Khasi Hills, Jaintia Hills, Sibsagar. Laso angbong ta ilitum ta hadak si dodun koklo. Lapusi halaso nangkekim ahut ta non anta ilitum ke council pen abang ke deforest kori lang, de-reserve kori lang. Ko-an ba kedo la-an abang ke dovet lang. Dovet lang. Lapen ke council atum lake rat aphan pamanghu, adi hanghe a-goodwill ke keklem aphan, lapusi lahai court along lason dolang, lason dolang. Latum si notification pi ahe. Non